Partiit apeqqarissaarfigineqarnerata aappassaa aallartipparput, isiginnaarluarisi. Tamatuma una parti nutaaq, Partii Inuit maanga aggersarsimavugut apeqqarissaarfigissallugit, Inatsisartunullu qinigassanngortittut tassaasut Mette Lynge, Nikku Olsen, Lars Mathiassenilu tamaaniipput. Taakkununnga apeqqutissaqaruit Facebookimi quppernitsinnut facebook.com/pungasoq qinersinermut iserlutit apeqquteqarsinnaavutit. Partii apeqqarissaarfigitinnagu ilisarititsissutinnguaq una takoqqaalaassavarput. Partii Inuit pilersinneqarpoq nunatta inuiisa sutigut tamatigut eqqortumik pineqarnissaannik sorsuutiginnikkumalluni. Inuit immitsinnut ataqqeqatigiinnerulernissarput avataaniillu tatineqaraluttuinnarnitsinni inuiattut nukittuutut ataatsimoorluta nunarput illersorlugu isummertarnissarput anguniarparput. Sassarterpugut nunatsinni pissutsit ilungersunarsigaluttuinnartut aaqqiissutissaqarfigigumallugit. Nunagisami immikkoortitaaneq, avataaniit sunnerneqarnermut maleruutiinnarneq allanngortitsilluinnalersoq, inuinnaat oqartussaaqataanerisa suujunnaarsikkiartuaarneqarnerat, sumiiffigisami suliffissaaleqinerit, angerlarsimaffeqarnikkullu suusupagineqarnerit nunaqqaterpassuatsinnut atuutsinneqaleraluttuinnartut isiginngitsuusaaginnarsinnaannginnatsigit. Ineriartorneq kigaasiineqarsinnaanngilaq. Ullumikkutulli aqutsisoqarluta ingerlaannassagutta inuiaat kalaallit ineriartornermut isiginnaartuinnanngoriartornerat annertusiartuinnavissaaq. Tamannalu kikkunnulluunniit peqqinnanngilaq akueriuminaallunilu. Illoqarfivut nunaqarfivullu imminut akilersinnaassutsip aqqani nungutikkiartuinnarnagit inerisartariaqarpagut, tamarmik pisuussutsimikkut tunniussassaqaqimmata. Maanna naalakkersuinikkut ersarippallaamik aalisartunut piniartunullu nikanartunngorsaaneq isiginnaarparput. Taamaattoqarnera mumisillugu naleqarnerusunngortitsisoqartariaqarpoq, pineqartut peqatigilluinnarlugit aaqqissuusseqqinnikkut. Inuiaat peqqissut tassaasariaqarput suliffissaqarluartut, nunamik pisuussutaanik atuilluartut, ilinniarsimassutsikkullu nunagisaminnut naleqartumik aaqqissuussaasut. Nunap immallu pissarititaanik atorluaallutik imminnut pilersortut, nunanullu allanut sanillersuulluarsinnaasumik ineriartortitsinikkut sutigut tamatigut malinnaasut. Suliffeqarfiit allamiuinnarnik isumalluuteqanngitsut, taamaattorli inuiannik allanik tikilluaqqusiffiusut peqqinnartumillu ileqqoqarfiusut ineriartortitassaraagut. Illoqarfinniippata nunaqarfinniippataluunniit. Partii Inuit imaani uuliasiornermut akuersaanngilaq. Issittup imartaa uumasorpassuarnik najugarineqartoq erlinnarluinnartuummat uuliamillu imaani pingutsisoqalersinnaanera Issittumi aqukkuminaassaqimmat. Aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu tuajupiluttumik inatsisitigut sinaakkusersuiniarnerit mianersuulluinnartariaqarput. Aningaasarsiupallannissaq piinnarlugu nunatta ajoqutigilersinnaasaanik iliuuseqartariaqannginnatta. Taamaattorli pisuussutit uumaatsut atorluarnissaannut matoqqanngilagut. Aningaasarsiornikkummi iluaqutiginissaannut isumatusaartumik iliornikkut periarfissaqaratta. Nunanut sanilerisatsinnut nunanullu allanut ammanerusumik periarfissagut atorluartariaqarpagut. Assigiinngitsorpassuartigut iluaqutissarsiffigilluarsinnaagatsigit. Sanaartornikkut, aqqusineqarniarnikkut piorsarsimassatsikkullu ineriartortitsinermi nukittuffiisigut niueqatigilluarsinnaagatsigit. Namminiilivinnissaq toqaarlugu aallareerpugut unitsinneqarsinnaanngilagullu. Meeraaqqerivinninngaanniit aallartilluta atuartitaaneq ilinniartitaanerlu nunatsinnut tulluussagaanerusoq pilersikkusupparput inuup piginnaasai aallaaviginerullugit ilusilersugaasussaq. Atuartitaanikkut ilinniartitaanikkullu sorpassuartigut ingerlallualereernikuuvugut. Taamaattoq suli katataasorpassuaqartarmat immitsinnut tulluarnerusumik ilinniartitaanikkut aaqqissuusseqqittariaqarnerput apeqquserneqarsinnaanngilaq. Nunatsinni kalaaleq naleqartinnerusariaqarpoq aamma ilinniarnermini inaarutaasumillu misilitsinnermini pisinnaatitaaffini tamakkiisumik atortariaqarpai. Utoqqartavut ukiorpassuarni sulereerlutik pisinnaajunnaarsimasut ataqqillugit ilungersuatinnagillu qujaffiginiartigit sutigut tamatigut inuunerup sinnerani atugarissaartikkumallugit. Tamannaavormi inuit ileqqutoqarisaat. Inunnik sullissineq ullumikkutut itsilluni aaqqitassarpassuaqarpoq. Inunnik isumaginninnermi inatsit inuiaqatigiinnut kalaallinut tulluussarnerullugu aaqqissuuteqqittariaqarpoq. Nunatsinni erseqqissigaluttuinnarpoq aningaasarsiornikkut equngavallaamik ineriartortoqartoq. Inuppassuaqalersimavoq aningaasarsiakippallaartunik. Illuatungaatigullu aningaasarsiakkaarujussuit aamma takussaaleriartorlutik. Tamanna naligiinnginnerujussuarmik peqqinnanngitsumik pilersitsiartorpoq. Tamannalu isiginngitsuusaaginnarneqarsinnaanngilaq. Nalimmassaasariaqalerpugut. Piorsarsimassutsikkut suliniartut nunatta pisuussutaasa ilagilluinnarpaat. Taakkuummatami nunatta inuisa anersaakkut nukittunerusumik inuulernissaannut aqqutissiueqataasussat. Nuannaarneq, qiimaneq, ullormullu nutaamut nukissaqarluni tunniussassaqarlunilu misigineq inunni tamaniileqqissasoq kissaatitta annersaraat. Oqaatsigut tassaapput kinaanitsinnut tunngaviliisut pingaarnerpaat. Pingaartitsinerput timitalersortariaqarparput. Inuiaqatigiit ikittunnguugatta oqaatsigut paarilluartariaqarpagut eriagalugillu. Taamaammat suleqatisserinnikkumavugut sutigut tamatigut oqaatsitta nukittorsarneqarnissaannut. Mininngilluinnarluguli allamiut oqaasiinik aamma piginnaasaqarnissarput. Suliassatta amerlaneri pissutigiinnarlugit nukingipilulluta ingerlaniaannarsinnaanngilagut. Ilagut qimagarlugit malinnaaniapiluuinnarsinnaanngilagut. Tamattami assigiimmik nunami maani periarfissaqartariaqarpugut. Qaqortumik iliortut ilagerusullugit siunissaq ernikkukku upperiuk sunneeqataasinnaagavit. Partii Inuit unitsinneqarsinnaajunnaarluta aallarpugut. Partii Inuit videonik takullugu qallunaanut immaqa naalakkersuisooqatigiinnullu arlaatigut uumisuttoqartoq malunnarpoq. Ilumoorpa, Mette Lynge? Naamik, uumisuttumik oqartoqarsinnaanngilaq, aamma uumisuttoqanngilaq. Kisianni taanna nunatsinni kalaallit immikkoortitaanera qaangerusukkipput. Allagartatigut ersikkaluarluni, allagartaat kusassaataannaagami. Tassa taanna una pivarput Kalaallit Nunaminni immikkoortitaasoq, sutigut tamatigut soorlu avataaninngaanniit eqqussisoqalernermi kalaallit piginnaasai taavalu misilittagai isiginiarneqarneq ajorneri. Taavalu aamma saatsit saaffiginnilluni qallunaatut oqaasilinnik naammattuuisaqarsoq eqqarsaatigalugit tamakku ataasiinnarmik oqaasillit tamakkua eqqarsaatigalugit taanna takusassiaavoq. Uumisunnerunngilaq. Aap, una oqarputit immikkoortitaasut imaluunniit taamannak avissaaqqasoqartoq. Arlaatigut assersuuteqarsinnaavit? Aap, assersuuteqarsinnaavunga. Soorlu oqaluttuat ilaat imaluunniit paasisatta ilaat. Teleminngaanniit tikisitsisoqarpoq telemontørimik Qallunaat Nunaanniit. Taava oqarfigitippoq, nuliaqaruit nulia suliffissaarput tikikkuni. Taamaammat tikikkami uia suliartorami oqarfigiteqqippoq, nuliaqaruit nulia suliffissaqarpoq. Taava aqagukkut nulia takkukkami kalaaliusoq takugamikku naamik suliffissaqanngilaq. Assersuutit ilaannarivaa. Taava aamma maani nunatta iluani ima maanngaanniit aallartitaq imaluunniit suliartortitaq avannaanut nuuppoq. Taava tikikkami paasivaa nammineq imaat nuulluni pisattanik akilissallugit. Taavalu aamma aningaasarsiaa apparlu. Uffa ukiorpassuit misilittagalik ilinniarnikoq. Taava tamakkuarpassuit ila assigiinngitsut eqqaallattaallugit. Taavalu tassa uppernarsaatissaqarpusi taama. Uppernarsaatissaqarpugut. Taavalu ima tusanngisaannarparput tikisitaq taamanna pineqartoq. Aamma uanga ulluinnarni niuerninni naammattoortarpakka soorlu attaveqaatit. Kalaallit tassaniissimagaluaraangamik ukiorpassuit aallartinneqarneq ajorput. Pisiniartinneqarlutik soorlu pisiniarfitsinnut. Kisianni avataaninngaanneersoq takkukkaangat taava taanna illoqarfinni mittarfeqarfinni allani tikisinneqartarpoq takussagamiinnguusuunersut. Tassa assigiinngisitsinni. Aap, oqaatsit taakku aamma uterfigeqqikkumaarpagut. Nikku Olsen, uani videomi ilisaritsissutissinnut assit qanganisarpaaluit, taama oqarutta, kalaaliussusermik takutitsipilussuit atorpasi assut. Imaappa piffissami utertariaqarpugut? Marloqiusamik oqarsinnaavunga. Aappi aamma naamik. Aappimut tunngatillugu tassa kinaassuserput qamuuna upperisarput ateqqittariaqarparput. Qangaaniillu inuiattut siulitta imminut tatigalutik isumaliullaqqissutsimikkut nunami atuisinnaanerminni tulluarsarsimanertik pigisaat maani katakkiartulersimasarput, upperiunnaariartulersimasarput uterfigerusuppara. Kisianni illuatungaatigut illoqarfittut nunatullu imaat siuariartorneq ingerlasussaavoq, soorlu oqartugut, unitsinneqarsinnaanngitsoq. Kisianni aamma ullumikkut aqutsisoqartilluta inuiaat nunaqavissut pingaartumik pingaarnerujunnaariartuaarnerat ersarissuugut allanngortikkusupparput. Qanoq soorlu oqarputit una uterteqqittariaqartoq imminut tatigineq allallu. Qanoq iliornikkut taamani uterteqqinneqarsinnaammi? Tassa ullumikkut takusinnaalersimavarput nunatsinni inuiaat nakkaakkiartulersimasut, pingaartumik isorliunerusunik najugaqartut. Uani pissutaavoq imminut akilersinnaanngissuttut inuit isigineqarput nunaqarfimmiut isorliunerusuniittut. Taanna toqqammavigalugu nuna ingerlanneqarpoq. Tassanilu takusinnaasugut Ullumikkut Københavnimi novembarimi kingullermi kalaaleqatigiinnagut 600 sinnerlugit inissaqaratik adresseqanngillat. Massakkullu illoqarfitsinni angerlarsimaffeqanngitsoq qassiuppat ukioq kingulleq inissiarsuarmi Blok B-mi toqusoqarpoq inissaqarani. Aali nunatsinni ikittunnguulluta. Tassani ersarippoq inuiattut naleqartitagut qalliinnarlugit ila avaqqutaaginnarluta ineriartorneq ingerlanneqartoq. Immaqami taanna piviusoq taamaappoq, aamma pissutigalugu siunissami ukiut qulit ingerlanerinnaani ukiumut agguaqatigiissillugu milliardit tungaanut nunatta aningaasaqarnermini amigaatigissuaq atugarissaarneq ullumikkutut ingerlaannassappat. Arlaatigut piviusoq tassuuna takusariaqanngilarput immaqa akilersinnaanngillat. Taamaattoqanngilaq. Ullumikkut aningaasarsiornikkut pingaarnertut nappaterput tassa aalisarnikkut nunatta imaatigut pisuussutai atorlugit inuussuteqarnerput avataanut tunniussilersimavarput. Annertoorujussuarmillu nunani allani suliffissaqartitsilersimalluta uffa massa maani suliffissaqanngitsut amerligaluttuinnartut taanna illuatungaanut saatikkusullugu ingerlakkusupparput. Taakkua aningaasarparpassuarnik naleqarput ilisimavarput tassunga upperivarput aamma inuiaat napatilluarsinnaasut aalisarnerinnaangajakkulluunniit kisianni aamma allarpassuartigut pisuussuteqarpugut atunngisatsinnik atortariaqakkatsinnik. Kisianni uani una akilersinnaassuseq peqqutaalluni imaluunniit iluanaaruteqarnerusinnaaneq apeqqutaalluni allanut nuunneqartariaqartarpoq. Nunatsinni piareersimavugut tamakkua angerlaannassaannik. Taakkua uagut allamut saatikkusukkigut. Kalaallit Nunatsinni ingerlatsinerput avataanut tunniussimavarput. Pingaartumik danskinut, danskit ingerlatsisuupput selskabini massakkut Namminersorlutik Oqartussani uagut pigisatsinni. Taakku siunnersortaallutillu ingerlatsisuupput tigusigaluttuinnarlutillu. Taakkulu aqqutigalugit aningaasarsiorneq annertoorujorujussuaq Danmarkimiippoq aammalu nunap sinneranut siammarsarsimallutigu. Uagut nunatsinni pisuussutitta kaaviiaartinneqarsinnaanera avammut annertuumik eqqarpagut. Oqaatsinut saalaariarutta. Tassa Inatsisartuninngaanniit Inatsisartut oqaluttarfianinngaanniit kalaallisuinnaq oqaluttoqarnissaa ilaatigut saqqummeqqaarnissinni piumasariniarlugu imaluunniit anguniagariniarlugu ersarissorujussuarmik oqaatiginikuuarsi. Kalaallit qallunaat oqaluttut taakkua tamanna oqartussaaqataanerannut arlaatigut mattunniarlugit taamanna iliorpisi? Tassa imaappoq 10 procent tungaanut qallunaatut oqaluttuupput. Lars Mathiussen. Ja, qujanaq apeqquternik. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq nunarput ingerlatissagutsigu inuisa nalunngittariaqaraat kikkuullutik. Massakkut killiffitsinni qallunaatut imaluunniit nunami allamiutut oqalunnerujussuup kinaassuserput tammartikkiartuaarpaa. Nunami sumiluunniit aqunneqartumi tunngaviusumik inuit oqaasii atorneqartussaapput. Tamanna uagut isitsinni ippinnartoqanngilaq. Kisianni aamma ilanngullugu eqqaatigut nunami allamiorpassuit maani najugaqarput. Taakkulu nunatsinnut tikikkunik periarfissaqartariaqarput oqaatsitsinni ilinniassallutik. Mattussaaqqanngillat. Soorlu mattussaasimasutut misigisimaqqajaajuaannarput, uangalu taanna paasiuminaatsittuaannarpara sooq ilinniarusunnginnersut kalaallisut. Kisianni taava ukua politikerinngornissaannut soorlu qallunaatut oqalusillit aamma kalaallit tamaani inunngorsimasut qallunaatuinnaq oqaaseqartut. Mattunniarneqarpa uani arlaatigut immikkoortitsinerunngilaq ilissi kalaaliunngilasi uku kalaaliupput? Taamaattoqanngilaq. Pingaaruteqartorujussuaq ukiuni arlaqartuni politikerit imaluunniit partiit qaqissinnaasimanngisaat inuiannik aporaaffeqarnerput naleqartitagut eqqarsaatigalugu. Inuiaat ataasiuvugut kalaallisut maani misigisimasut tamatta, kisiannili oqaatsitsigut aporaaffeqarpugut massakkut. Taannalu isiginngitsuusaarneqarluni qaqilerneqarsimanngilaq, pingaaruteqartorujorujussuaq. Kisianni uaniippoq uagut inuiattut piumasaqartariaqarnerput qaqittariaqalersimavarput ullumikkut pingaaruteqarluinnarmat oqaatsigut eqqarsaatigalugit. Alaskami, Canadami, taavalu aamma Chukotkami naggueqatitta inuit oqaatsitik atorsinnaajunnaarsimavaat pisortani. Uagut nunatsinni massakkut piumasaqartariaqarpugut oqaatsigut toqqammavigalugit nuna ingerlanneqassasoq. Suna ajorami Inatsisartuni Naalakkersuisuni oqalunnissamik piumasaqassagutta. Tassunga erseqqissaatigilaarusuppara uanga AG-mi Jens B. Frederiksenilu oqaloqatigiikkatta oqarfigaara Jens B. Isaksenip imatut: Jensi, uanga ilittulli politikerit allat politikkerusuttullu nunatsinni iliortikkusuppakka oqaatsitsinnut ilinniarlutik sorsuuteqarlutillu. Piumasaqarneq ajornarami? Allarpassuartigut aamma qallunaat periarfissaqarput nunatsinni ilinniarnissaminnut. Aamma piumaffiginninneq tassaasariaqarpoq inuiannik nukittorsaaneq. Tassa taanna uagut qaqikkusutarput. Mette Lynge, ukiorpassuarni aningaasarpassuit atorlugit kalaallisut ilinniartitsiniartoqartarpoq, ilaatigullu iluatsippallaanngitsumik. Ilissi oqaatsit imannak mattussorlugit ajornartorsiut takunngitsuusaarlugulusooq qaangerniarlugu, oqaatsinuku qanoq nukittorsartariaqartut? Tassunga aamma aatsaannguaq eqqartugaanut ima tapiissutissaarpunga aamma. Soorlu aamma taamanikkut aamma Atassutikkut qallunaartaat siullerpaamik oqaluttarfimmi pineqarmat aamma saassutarineqarpoq taamarujorujussuaq ullumikkut aquttutsinninngaanniit. Taanna ippigineqanngilaq. Taava massakkut qaqinneqaqqimmat. Taava taanna taamarujussuaq ima nipilerlugu uagut qallunaaluartut imaluunniit allaminngaanneersunik ima tikilluaqqusinngitsutut oqaatsigut allanngoqattaarlugit saqqummertinneqaqattaarput. Taava tassani aamma ima uaniissoqaara aamma nammineq aamma piumassuseqaraanni. Uagut nunami allamiikkaangatta ilaa, qanorluunniit soqutigigaangatsigit kulturia paaserusukkutsigu, taavalu aamma taakkua akornanni paatsuungaqarata peqataarusukkaangatta ilikkartarpagut. Qallunaatuuppata, tuluttuuppata. Taanna apeqqutit ima periarfissaqareerpoq. Ullut tamaasa piumagaanni kalaallisut tusaajuarput. Taavalu aamma periarfissaqarput aamma aviisilluunniit tigoriarlugit qallunaatuumik kalaallisuumik atuarneqarsinnaallutik. Ila. Taanna aamma nalunngilarput qallunaat ataasiakkaannguit pikkoriffigigaat, namminneq atuarnikuunngikkaluarlutik kisianni piumassutsiminnik atuarnermik ilikkarnerat. Oqaatsit allat ilinniarneqarsinnaanerat uani qineqqusaarutissinnit aamma ilanngupparsi. Oqaatsit allat tassaasinnaannginnami qallunaatut? Taakkua pioreerput. Taakkua atuarfinneereerput. Kisianni una qallunaat 5 millioniupput. Kisianni qallunaat nunaat qimakkutsigu, kikkut tamaavimmik atugaat tuluttut, taanna uagut ornigineruarput siunissami meeqqat siulliullugit ilinniartassagaanni. Aamma ilanngullugu. Kisianni tassani ammavoq, ullumikkut periuseq ingerlassaaq kisianni uagut aana ujartugarput. Aamma nunatsinni kalaaleq kiffartuunneqarnissaminnut aamma periarfissaqartariaqartoq sianeqattaaraangami nuuttaqattaarluni qallunaatut akineqartarnera. Una aamma uanga ilanngutilaarusuppara pingaaruteqarmat, uagut partiitsinninngaanniit kikkulluunniit inuiaat sumikkaluartulluunniit nunamut maanga tikilluaqqusaapput uummatitsinninngaanniit, soorlu uagut Danmarkimikkut Tysklandimikkuttaluunniit taamatut pineqarusunitsitut kiffaanngissuseqarluta inooqataanissamut periarfissaqarluta. Unali erseqqissarusuppara. Nunami sumiikkaluartuniluunniit inuiaat piumasaqaataasa iluini, inatsisaasa iluini ima aaqqissuussaqartarpoq. Uani ilinniarsimasut amigaatigitillugit sutigut tamatigut kalaallisuinnaq ilaatigut ingerlatsisoqarsinnaassanngilaq. Qaqugorpiaq kalaallisuinnaq ingerlatsilersinnaagatta? Tassa uagut aallartikkusupparput kalaallisut oqaatsigut toqqammavigalugu inuiaat kalaallit nunaminni inuuniarnertik ingerlatissagaat. Uagut tassa toqqammaviussaagut, normu 2-juaannarsinnaanngilagut ajornaqaaq. Namminersulerniarutta nammineq nikussaartariaqarpugut. Tassa kissaaterput. Allatut ajornaqaaq. Qanoq normu 2-jugatta? Tassa soorlu oqaatsit eqqarsaatigalugit ilinniartitaanikkut assersuutigalugu qallunaatut oqalussinnaanngikkaangamik GU-mi isersinnaanngillat ullumikkut. Aali Kalaallit Nunaanni. Aamma suliffeqarfinni pisortanut imaat qallunaatut oqalussinnaanngikkaangamik pisortanngorneq ajorput. Sooruna ila. Ajornarami kalaallisut uagut nammineq ilutsinni ilisimanerpaajugatsigit pissutsit maaniittut. Qaffassaassalluta taamatut anguniagaqarnikkut. Piffissanngorpoq massakkut immitsinnut tatiginerulluta nikuinnissarput. Uani ilinniarsimanermut uteqqilaassagut soorlu GU-mut. Ilinniarsimasut atuakkallumi qallunaatut suli pisariaqartinneqassapput allamiutulluunniit. Aningaasarpassuarnillu naleqartussaapput taakkua kalaallisuinnaq tamarmik pilissappata. Qanoq piviusorsiortigaa taamatut massakkut oqalunneq? Soorunalimi Ajornaqaaq, siniffimmut innakajaaraaginnarluta, KP oqarneratut aningaasarsiorsinnaanngilagut oqaqattaarlutalu imaaliorniarpugut, imaaliorniarpugut. Nammineq nikuilluta suliassaraagut. Tassa taanna uagut anguniagarput ersarissumik. Ilanngutilaassaruna imaat, suliffeqarfinni suniluunniit aqutsinerni qallunaatut oqaluttunut uanga nammineerlunga misilittagaqarpunga iseraangama allatut ajornartumik sapinngisannguara tamaat qallunaatoorniarsarisarlunga ilungersoqalunga. Aammalu una takutigut kilisaatini 100 procentimik kalaallinik inuttaqartuni. Aquttarfimmi naalagaa kinaava? Amerlanerpaarpaat nunami allamiuupput. Taava umiarsuaq ajutuulerpat, taannalu umiarsuup naalagaa naalakkersuilerpat, kia paasissavaa? Tamakku suli isiginngitsuusaarneqarput. Mette Lyng, qaqugukkut kalaaliuseqartartoq? Ilissi tungissinninngaanniit. Kalaaliussusi assigiinngitsorujussuuvoq. Kalaali maani suni assersuuteqarsinnaavoq qaqugukkut. Maani, ilaa. Maani najugaqarputit illit uangalu. Taava aamma qallunaatut oqaasiliaq aamma maani inunngornikuuvoq. Maani aamma qallunaat sivisoorsuarmik najugaqarsimalluni aamma kalaallisut misigisimasut qallunaat nunaanniluunniit inuunissaannik saperaa. Aamma taakkua kalaaliupput. Oqanngilaq qalipaateqartut oqaasii apeqqutaa. Kisianni una pigipput amerlanerussuteqartut nunatsinni kalaallisut oqaasillit kiffartuunneqarnerat annikinnerugamik qallunaaninngaanniit. Tassa taannaana aamma pigipput. Una paasillugu illit aatsaannguaq aningaasat ujartorpata suminngaanniit taakkua ullumikkut aningaasarpassuit atorlugit marloqiusumik ingerlatsivugut. Taavalu taakku taannaannaanngitsoq aningaasarpassuarnik nalillit taakku marloqiusumik ingerlatsinerup aamma inunnut millionilikkaanut aaqqissuussaaneq. Aamma taanna mumittariaqaratsigu, uagut 57.000-iinnaagatta. Tamakkua aningaasat marloqiusumik ingerlatsinermi aamma taakkua ilinniarnermut tutsinneqarsinnaapput. Qallunaatut immaqa oqaatsigut mattutivinngikkaluarlugit oqaatsigut allatut nukittorsarneqarsinnaannginnamik, qallunaatut oqaatsit imannak aqqummiit piginneriarlugit, Nick Olsen. Soorunalimi ilisimavarput aamma oqaatsigut nukittuujupput. Inuiaagut nukittoorujussuit. Kisianni sanngiiffipput tassaavoq massakkut soorlu pissutsit eqqarsaatigalugit, imminut akilersinnaassuseq oqaatsitsinniinngilaq. Imminut akilersinnaassuseq toqqammavigut ingerlatsiniartut kikkuuppat avataaniit tikisitagut, tassaaniartussaagaluit namminersornerulernitsinninngaanniit namminersulivikkiartornitsinni suliffeqarfinni taarseriartugassuk. Kisianni taarseriartorneqanngillat, iluminni paarlakaajaattuaannartut uagut allanngortikkusuppagut. Lars Mathiussen, ukua soorlu assersuutigalugit qallunaatut oqaasillit nunatsinni imaluunniit allamiut oqaasillit nunatsinni tikikkaangamik kalaallisut ilinniarusuttarput ilaat tusartarparpullu. Imannak neqeroorutit naammattut oqaatsillu sapernassusaa peqqutaalluni tamanna ajornakusoorsinnaasartoq. Qanoq iliornikkut oqaatsinik, uagut kalaallisut oqaatsitsinnik pitsanngorsaasinnaagatta taakku avataaneersut tikittartut sulilu immaqa ukiorpassuarni pisariaqartinneqartussaasut eqqarsaatigalugit. Lars Mathiussen. Ullut tamarluinnangajaasa massakkut atuagassianik saqqummertoqartarpoq kalaallisut qallunaatullu allakkanik. Ila ajornanngikkaluassusia kalaallisut atuarlugu qallunaatut paasisinnaagaanni imaluunniit tuluttut allassimasut kalaallisuumut. Sumi tamaani nassaassaajuarput ilinniarnermut atugassaq, taamaattorli oqartoqartarluni akisuallaaqareersoq nunami allamiuni kalaallinut ilinniartitsinissaq. Naami, taama sanngiitsigisoqartuaannarsinnaanngilaq. Uanga aamma nammineq sanngiiffeqarpunga. Kisianni ajuaaffiginiartariaqarparput sanngiiffipput. Aamma taakkua tikittut nunatsinni sullississagunik nalunngilaa 90 procentii nunatta inuit kalaallisut oqaluttuusut. Taava pitsaanerussanngilaq taakku piaartumik ilinniarunik. Tassami taava piaartumik ilinniarniassappata neqerooruteqartariaqarpoq taakkununnga tulluartunik aamma oqaatigineqarnikuuvoq misissuinermi soorlu. Ilungersulaaraanni ilaa, ilinniartoqarsinnaasoq oqareerpunga. Sakkussarpassuaqarput. Ilami atugaa ima pitsaatigaa pisariaqanngilarluunniit kalaallisut oqalunnissaat. Sakkussarpassuaqartusi oqarputit kisianni aamma aningaasanik naleqartussaassaaq taamannak oqaatsinik pikkorissartitsiniarneq. Aningaasat taakkua suminngaanniit aaneqassagamik. Taakku aatsaannguaq oqartoqareerpoq aningaasarpassuit atortaruit immaqa 2 milliardit missaani allaffissornermut maani atortarpagut marloqiusamik ingerlatsinitsinni. Soormi taakkunannga illuatungaani illikartitsilaarnianngilagut, iluarsisassarpullu iluarsillugu. Massakkut sassarpugut taassunnga iluarsaassiniarluta. Ila aallarpugut soorlu assilissamik takugissi. Tassa uanga una erseqqissalaarusuppara ima pingaaruteqarmat uagut upperigatsigu nammineq aqutsisinnaalluta. Sisimiormiut assersuutigalugu tamakkingajaavillutik illoqarfissuartik tamaat aquppaat aamma Qeqertarsuarmiut. Avannaamiut aamma qallunaat aqunngilaat. Sooruna maani Nuummi pissutsit taama annertuallaarujussuartumik akuersaaginnassagut sapinngitsorsuulluta taanna alloriarneq ajulertugut. Eqqissisimasumik toqqissisimanartumillu avataani tikisitagut inooqatigiinnarlugit ingerlatsilersinnaavugut ajornaquteqanngilaq. Kina sumi oqartoqarami Nuummi allat ingerlatsisut? Ila annertoorujussuarmik maani takusinnaavugut ersarissorujussuuvoq, taanna isertorneqarsinnaanngilaq. Maani imaanngilaq qallunaaluarnerusoq kisianni qallunaarparujorujorujussuit suliffeqarfinni tigummiartuupput aqutsisuullutillu. Uffa immaqa imaat ajornanngikkaluartoq, kalaallillu suleqatigiinnerat ila nukittorsassagaanni. Massakkut ersarissigaluttuinnarpoq sumi tamaani qallunaatut oqaluttut pisortat akornanni ima oqartussaassuseqartuusut. Kalaallit oqartussaassuseqartuunngitsut. Ataasiakkaannguit, immaqa Coopikkut, ataasiakkaallu ila atorfilittaat tamakku nipangersaatitut ittut, taakku qaangertariaqalerpagut, inuiaat tamakkiinerpaamik ingerlatsiniarnissaat massakkut aallartittariaqarpoq, uagut upperaarput ajunngitsumik ingerlassinnaallutik. Qanormi taava ingerlariaqqissagatta naatsunnguamik, allamut aamma saattussaasaanni? Tassa oqarpugut ila pissutsit taakku atuutilertariaqarput, kalaallit nammineerluta uagut oqaatsigut toqqammavigalugit ineriartortitsineq ingerlateqqittariaqarparput, suleqatigiinneq avaanngunartunngunngikkaluarlugu piumasaqarneruna naalakkiiniarnerunngilaq. Mette Lynge, una oqaatsinnut tunngasoq naggasilaarutsigu, tassa nunatsinni marlunnik oqaaseqartuuneq akueriinnarsinnaannginnatsigu. Qujanaq aperigamma. Imaattoq. Marlunnik oqaaseqartumik immaqa oqartoqarsinnaanngilaq massakkut oqallinneq uaniittorujussuuvoq Nuummi. Kisianni nunatta sinnera eqqarsaatigigaanni marlunnik oqaaseqartunik oqartoqarsinnaanngilaq. Ilami maanngaanniilluunniit ima nunaqarfinni piguit qallunaatut oqaluttuinnaq naapitassaqanngilatit. Taamaattumik aamma uani tupinnartuunngilaq kalaallisut piumasaqarnerput. Ilami ima naalagaaffeqatitsinni oqartuannguarluta qiviaannarsinnaavarput aamma nunasiaateqaterput Savalimmiut. Savalimmiunut piguit tusagassiuutinut savalimmiutuinnaq suut tamarmik ingerlavoq. Allaat qallunaat tassunga pigaluaraangamik oqaluttuutinnikuuvunga nalunngisara nuukkaluarama ukiup affaa sapileramiuk uterpoq kulturikkunnguup tupannermik. Tassa sunalu tamarmi ingerlagami savalimmiormiut. Tassa taanna upperalugu ingerlakkaanni aamma sapernanngilaq, aamma saniligut taamaappoq. Taamaakkami taanna uniffigiinnarnagu ingerlaqqittariaqarpugut. Oqaatsinik tunngasut sivisoorsuarmik eqqartorsinnaagunaraluarpugut, kisianni taava allamut massakkut saariarutta. Naamik, tassa allamut saariarutta piffissaq ingerlagami. Nalunngisatsigu tassa nunarput siunissami unammilligassarpassuaqarpoq, utoqqaat amerliartorput pilersuisussallu ikiliartuinnarlutik, aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siunnersuutigaat utoqqalinersiarnermut, ukua ukioritinneqartut amerlineqartariaqartut. Ilissi killormorluinnarni soorlu videomi qineqqusaarutissani takuneqarsinnaavoq utoqqaat sullinneqarnerat qanoruna ajunnginnerulertariaqartoq soorlu taamani nipeqarluni. Taakkua atugarissaarnermut aningaasat 1 milliardit amigaatigineqalertalertussaapput atugarissaarneq taamaaginnassappat. Utoqqaat sullilluarnialerniarutsigit taakkua aningaasat suminngaanniit aaneqassagamik, Lars Mathiussen. Ja, qujanaq. 1 milliardit sinnattut aammalu piviusuunngitsut eqqartornerini utoqqartatta allaat soorlu qunugineqarlutik inissisimanerat uatsinni eqqartussallugu tujorminartuuvoq. Uffa nunatsinni tulaattakkatta massakkummi nunarput aalisarnermik ingerlateqarpoq. Nunanut allanut nassiuttarpagut taakkua 80 procent. Aningaasarsiorfissaraluagut. Sooq akissaarussimalluta oqarutta. Nammineersinnaassusiagaasimanitta kingunerinik akissaarussimagaluarutta tupinnartoqarami, tupinnartoqanngilaq. Massakkut tulaassavut poortuinnariarlugit nunanut allanut fabrikkiutitsinni nassiuttarpagut. Taamaattumik isumagisassatsinnut akissaarussimagaluarutta uanga tupigiffissaqartinngilara. Taamaattumik una iluarsiiniartugut aamma tassani Aningaasarsiorfiusinnaasut massakkut pilersissinnaasut piarnerpaamik. Tassaapput aalisakkat nammineerlugit nunatsinni inuutissarsiutigileqqitassavut arsaarinnissutitut uatsinniit peeriartuaarneqarsimasut tassaniippoq aningaasarpassuit. Tassa nalunaarusiaminngaanniit nalunaarusiamut naqissuserneqaqattaarpoq massakkorluunniit iliuuseqartariaqarpusi nunarput aningaasassaqanngilaq. Ila, ila, taavana taanna nalunaarusiaq suliaa. Aamma oqartariaqalerpugut nammineq nunatsinni inunnik ilinniarluarsimasortatsinnik nalunaarusiortitsisariaqalersugut. Tupinnartoqanngilaq nunami allamiut nalunaarusiaat inorsilluta inissittuaannarpata. Tamanna uatsinnut tupinnartoqanngilaq. Taamaattumik uagut kalaallisut oqalulluta, kalaallisullu eqqarsarluta iluarsiginiarnitsinni aningaasanik nassaarsinnaavugut pioreersunik aallarteriaannarnik. Imaanngitsoq aatsitassarsiornermi sinnattorluta suli ukiut qulit ingerlaqqikkallassasugut. Pisuussutit atugassavut utaqqiinnarput tamassa. Kisianni uani nalunaarusiaq eqqarsaatigisakka atugarissaarnermut, akileraartarnermut atugarissaarnermullu isumalioqatigiissut taavalu aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit marluullutik taamannak ila naqissuserpaat aningaasat amigaatigineqarput takussutissaqarluarpoq uppernarsaatissaqarluarlunilu. Una kalaallininngaanniit suliarineqannginnera piinnarlugu ila upperinngitsuusaassuarput. Takussavat aamma allamik assersuutissaqarpunga. Suliffeqarfissuaateqarpugut assigiinngitsunik. Tupinnartumik aqutsisui aningaasarsiakkaanik. Taakkua saqqummiunneqanngisaannarput. Qanormitaavaakua akissarsiaqarpat ilai, ilaa 4 millioner angulluinngooq, ilaa 600.000 ukiumut. Uagulli SIK malillugu akissarsiaqartortagut qivialaariartigit. Arlaatigut naligiissitaanerup aqqani nassaarsinnaanngilagut aamma aningaasanik. Uagut isumaqarpugut. Uani takoriikkagut ilaa. Pisuut pisuunngoriartuinnartut, piitsullu piitsunngoriartuinnartut, naligiissassagutsigit aamma tassani aningaasanik nassaarsinnaavugut. Taamaalillutalu annilaangatigineqartunik nalimmassaatissanik aamma pissarsisinnaalluta. Arnaq, una, peqqutigisanni utoqqartagut ila oqaatigigakkit uagut ataqqilluinnarpagut ukiorpassuarnilu suaartaateqartut partiit allat neriorsuisaqattaartarsimanerit qaangertariaqarpagut. Utoqqartagut ullumikkut akissaatimikkut kalaaliminersiniarsinnaanngillalluunniit. Taamaattumik uagut pilersinniarparput aningaasaateqarfik. Utoqqalinersiutit amerlineqarnissaat sulissutiginiarparsi. Naamik, aningaasaateqarfimmi uagut pilersitsiniarpugut, aamma tassuuna utoqqaat namminneerlutik aaqqissuussinnaasaat utoqqarnut tunngasuni, atugarissaarnissamut tunngasut soorlu kalaaliminersiniarniarunik. Taava kalaalimernernut tunngasut akissaataat amigarput. Taava aningaasaateqarfik taanna suminngaanniit aningaasalersorneqassaaq? Tassa aningaasat assigiinngitsunik pilersinneqarsinnaapput sorpassuarnik pisuussutinik qaqioqartakkatsinnik imaaninngaanneersut assigiinngitsut aaqqissuusseqqinnikkut tamakku ingerlanneqassapput pinngitsooratik. Oqaannarsinnaanngilagut suminngaanniit tigussagut aaqqissuusseqqissaagut aningaasat allanut atorneqartartut uagut taamaattoq inuunerissaarnerulernissamut immikkoortiterneratigut aaqqissuunniarpagut. Mette Lynge, uani aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siunnersuutigaat tassa taanna utoqqalinersiuteqartalernissamut ukiut amerlineqartariaqartut. Ilissi taamannak pisoqarnissaa qanoruna sulissutigissuisiuk? Tassani aningaasat 130 millioner koruunit sipaarneqarsinnaasut taakkartorneqarput. Utoqqalinersiat, utoqqalinersiarnissamut ukiut amerlineqarnissaat arlaatigut suliniutiginiarpisiuk? Uani siunertarivarput aningaasanik aallinngikkaluarluni imatut paasillugu taakkua aningaasaateqarfimmi aamma eqqartornikuuarput sulisartoq qaammammut soorlu 5 kronersinnaavoq, 10 kronersinnaavoq, aamma taakkununnga aamma aningaasaateqarfimmi pilersitsinermi. Taava aamma utoqqaat aningaasanik tunioraqqinnngikkaluarlugit aamma ima inuunerat aamma nuannernerusunngortissinnaavarput imaasillugu massakkut boligsikring eqqartortuaannarparput. Taakkua ilaqutariissutsimik misiginerit kalaallimmi uagut nuannarisarigatsigu ilaqutariillutik najugaqatigiillutik. Taava utoqqaat ernuttatit meeqqatilluunniit suli najugaqatigerusukkaluarlugit najugaqatigisinnaaneq ajorpaat boligsikringimi arsaarneqaqinagamik. Mette Lynge, taavalu una apeqqutinga akilaaruk, ukua utoqqalinersialernissamut ukiut amerlineqarnissaat taanna suliniutiginiarpiuk aappi naaggaluunniit? Imatut uagut aaqqikkusunneruarput. Utoqqaat peqqissut kajugittullu peqqinnertik malillugu suleqqinnissaannik aalajangersaarnikka sinaakkutaaq aaqqikkusunneruagut. Taava taamaasillutik aamma utoqqaat imaat skattimut akiliinngikkaluarlutik. Taamaasillutik imminnut aamma pilersornerat annerusinnaagami. Una akileraartut, aamma utoqqarnut tunngasuugami. Naamik, una akileraartarnermut, Nikku Olsen uani aqutsivunga ataqqilaassavara taanna. Okay. Akileraartarnermut atugarissaarnermut isumaliooqatigiissitap ilaatigut siunnersuutigaat akileraarnikkinnerulissasugut tassani imminut pilersorsinnaaneq anguniarlugu inuussutit tassami sulisartut amerlisarneqassammata. Ilissi akileraarutitigut aaqqiissutissarsi qanoq ippa? Una siullermik oqaatigeqqaalaarusuppara soorlu massakkut sulisinnaajunnaarnersiutillit, ila pensionisini allit pingaartumik utoqqalillutik pensionisisartut, imaattoq. Akissarsiakitsigipput ima, imminut akilersinnaanngingajallutik. Taakkua imaat tigusaannaraluarlugit, aamma nammineq sulisinnaanera taanna ammaakkusupparput uagut. Pensionisiassatik pigiinnarlugit aamma saniatigut sulilaarsinnaanermikkut akissarsiaa aamma ingerlatiinnartalerusuppugut. Taamatut eqqarsarpugut. Uanimi akileraarut appartinneqassava? Siunnersuutigineqartutut ilissi taanna isumaqatigaasiuk? Akileraartarnermut tunngasut, ima akissarsiakkaassuseq aamma tikinneqarpoq. Uagut taanna ima sukumiisumik oqaluusereqqissaagassatut isigivarput. Soorlu tassani nalunaarutigereerama kingullermi oqallinnitsinni. Pingaaruteqartorujorujussuuvoq Inatsisartut ataatsimoorullunga aamma pingaartumik naalakkersuisooqatigiittussat isumaqatigiissusiornissaminnik taanna inuit atugaasa nunami atuinerminni ila. Akileraartarnerminni naleqqunnerpaamik aaqqissuussinissaq taanna eqquttariaqarparput massakkut. Massakkut amerlasoorpassuartigut soorlu avannaatungaaniittut illoqarfimmiut akileraajusaarlutik aqqusiniat torersarneqanngisaannartut immaqaluunniit akileraarutiminnik utertuunngisaannartut. Taakkua misigilertariaqarpaat akiliutigisimasatik aamma ajunngitsorsiarisalissagaat ima illoqarfinni tallimaanni imaluunniit sisamaannarni ineriartortitsinermut akiliisarunnaarlutik. Tassa imaappoq appaanissaq qaffaanissarluunniit iluamik suli isummerfiginngilarsi. Tassa nalunaarutiginikuusarput una isumaqarpugut taanna sukumiilluinnartumik torersumillu ingerlanneqartariaqartoq imatut tikkuartuisaqattaarneq peqqinnartuunngilaq. Taava nunaqarfiit isorliunerusullu ineriartornermik malinnaatinneqarnissaat ilaatigut aamma oqariartuutigaarsi. Sutigunuuna malinnaasariaqartut, Lars Mathiussen? Tassa nunaqarfinni isorliunerusuni imaat inuit pisariaqanngitsumik inuuneranni killilersuisuuvugut. Tassa paasisimasaqarata taakkua nunaanni aqutsigatta. Allaat ullut ilaanni tusaavavut inuussutigisaat uumasut illoqarfiit eqqannguanni takussaasut piniaqqusaanngitsut. Taannalu naatsunnguamik taaneqarsinnaavoq, nunatsinni pilersuisinnaanissaat aqqutissiuutissavarput kommunerujussuit peqatigalugit. Taakkua piginnaaneqarnerusariaqarput, piginnaanermilli annertunerusumik tunisariaqarpagut, suna tamarmi qitiusuminngaanniit ingerlanneqartillugu, soorunalimi suut tungaatigut eqquganeq aallartittarpoq. Taanna ilisimaarilluarparput. Taamaattumik pilersissavavut isorliunerusuni killilersuinerit taakku ilagalugit iluarsaateqqissallugit taakkulu nunatsinnut nerisassatigut peqqinnartutigut siaruarterinissaat aqqutissiuusseqataaffigissallutigu. Tassa suliassaq qilanaarnarluinnartoq ilaat. Tassa nunarput isorartoorujussuuvoq, assigiimmillu immaqa ineriartorfiusinnaannginnera arlaatigut akueriinnarsinnaanngilarput, tassami soorlu nunaqarfik una takugutsigu, Nuullu takugutsigu, assigiilersissinnaanngilagut aamma ineriartornikkut. Taanna akueriinnarsinnaanngilarput ineriartorneq taamaattoq, Nick Olsen? Akueriinnarsinnaanngilarput. Tassa uagut akerlerisarput. Aamma partiiliornitsinni tassa tunngavigisarput. Nunami inuit assigiimmik tamarmik periarfissaqarlutillu oqartussaaqataaneraat qulakkeersimaneqartariaqarpoq. Tassungalu atatillugu ullumikkut piniartortagut aalisartortagullu kanngunarsagaasutut inissisimapput. Taanna, qanoq soorlu? Piniakkatigut killilersorneqarput pisariaqanngitsumik, uagullu aalajangiusimarusupparput isumaqatiginninniarnermut ilaassagutta. Piniartut killilersorneqarnerat taanna atorunnaarsinneqartariaqarpoq. Kisianni una nunarsuaq una piujuaannartitsineq eqqarsaatigissagutsigu, taanna Piviusorsiortugut aamma avataaninngaanniit isigineqarneq soorlu arfattassiisarnikkut allallu, arlaatigut qunussutiginngilisiuk, taamani pisoqaleriasaarnissaq? Tassa illuatungaannaasiortumik taanna ingerlatsisoqartarnera taanna ukiuni kingullerni piniartut aalisartullu nammineerlutik siuartaatigisaraat tusaanngitsuusaaginnarneqarsinnaanngilaq. Aamma annertunerusumik aalajangersaanermi piffissami kingullermi aalisarnermut naalakkersuisup kingullertigut piniartut tusaanngilluinnarlugit aalisartullu aalajangersaanerit ingerlanneqartarput. Allaat Avanersuarmiut ima suusupagineqartigipput, piniagassaminnik killilersuiffigineqangaaramik inuuniarnera ajornartorsiortorujussuanngorsimasoq, pissutsit taamaattoq pisariaqanngillat, inuit taama ikitsigisut namminneq piniakkaminnik nakkutilliinerat ataqqilluinnarneqartariaqarpoq. Taava imaappoq una illoqarfinni anginerusunik ineriartorneq kingaallatsinneqassaaq ukua malinnaatinniarlugu. Una nikkuutiniappa. Tassa ersarissaqarparput imaat takutitatsinni ineriartorneq imaat unitsinneqarsinnaanngitsoq. Aamma ineriartussaagut. Kisianni toqqissisimanartumik ineriartornissarput pisariaqartipparput. Takusinnaavarput ineriartorneq toqqissisimananngitsumik ingerlasoq. Tassalu eqiterukkiartuaarneq taavalu illoqarfiit sinneri nunaqarfiillu sinerissamiittut imminut akilersinnaanngitsutut ingerlasoq. Kisianni soorlu Tunumi eqqarsaatigissagaanni aalisarnikkut pisuussutit annertoorujorujussuit tunumiunut atorneqartarsimanngillat, uagut tamakkua ammarusuppugut massakkut aningaasarsiorfinngortillugit. Qineqqusaarutissinnut uani videomi eqqaavarsi, inuiattut ataatsimoortoqartariaqartoq. Tassaniuna suna pigisinnaatsunnguamik akisinnaaviuk? Tassa taanna massakkut ineriartortipiloornerup aamma nassatarivaa ilaa, Europamiusut imminnut isiginataluunniit saneqqutaarluta soqutigisaqarpasinnatta, uummateqarpasinnatta. Tassani pineqarpoq aamma tarnitimilu. Ja, tassami tarneq. Pingaartitagut, naleqartitagullu. Taakkua ataatsimoorullugu aamma ingiaqataatillugit ineriartorneq ingerlateqqinneqassasoq. Uku pissakinnerusut aningaasarsiaqarnerusullu akunneranni ikeq alligaluttuinnartoq aamma eqqaavarsi uani. Nalimmassaasoqartariaqarneralu ilaatigut aamma eqqaallugu. Qanoruna nalimmassaasoqartariaqartoq tassa? Aatsaannguaq taavakka misissortariaqakkatta ilagigaat suliffeqarfissuatitta timmisartortitseqatigiiffiit allallu nunami allamiuni aqutsisuulersorlugit imaat inuunerminni pilluaqataarfissuanngorlugit aaqqissuussimanerput misissuiffigitittariaqaripput sooq taama akisutigisumik uagut inuuniarnerput ingerlasoq taakkunaniuna qanoq ingerlatsisoqarmat ingerlataa taama akisutigisut. Aamma ilanngutinngitsoorsinnaanngilara aatsaannguaq eqqartukkatsinnut utilaarutsi inuunerissaarnerulernissatsinnut aamma aqqutissatut ilaasutut isigigatsigu. Nunami allamiut maanga tikittartut tikiinnaavillutik piniagassanik sunilluunniit piniarsinnaalertarput uffa uagut piniartut killilersugaassagut. Taanna aamma eqqartugassatta ilagivaat immaqalu aamma ukiuni tallimanik imaluunniit qulinik nunatsinneereeruni aatsaat piniagassatsinnik uagut atuisinnaalernerat aqqutissaq-siunneqassappat uatsinnut eqqissiallaataassaqaaq aningaasarsiornitsinnut piniarnermi aamma isertitatsinnut qaffaammik kinguneqartussaammata. Avataani sunnerneqarneq aamma ilaatigut annertuallaarsoraarsi. Sutigut taamaattoqarami? Naatsunnguamik akisinnaavit piffissaq ingerlalerput. Soorlu massakkut Future Greenland takusarput qanittukkut qallunaaginnangajaavinnik ingerlanneqartoq nunatta siuariartortinneqarnissaanut tunngasoq. Uagut illuatungerluinnaani sinerissami kalaallit suliffeqarfiutai, kalaallillu nammineq pisinnaassusaa nukittorsarusupparput. Tassaagatta uagut siunissatsinni kivitsisussat avataaneersuunngitsut. Ersarissusaa. Aatsitassarsiorneq avaqqunneqarsinnaanngilaq siunissami taanna eqqartorneqartuartoq. Nunattami karsiat tassa atugarissaarneq ingerlaannassapput aningaasanik pisariaqartitsivoq massakkullu iliuuseqartoqartariaqarpoq. Tuaviorpiluttumik inatsisitigut sinaakkusersuisoqannginnissaa aamma uani eqqartorpassuk qineqqusaarutissinnut. Kisianni piffissaq aningaasameerfik ima ilungersunartorsiortigaa massakkut iliuuseqartoqartariaqarluni. Piviusoq isigigaanni tuaviortoqartariaqanngila malillugu? Qujanaq apeqquternit. Aningaasameerneq aamma uagut ima isigivarput. Avataanut sunnagit pisuussutigut annissuunnarneri. Tassaniuna Soorlu sumi? Soorlu avataasiortut. Raajat annissorpaat. Apeqquserneqarneq ajorput. Nunami suliffissaartitsinngilaq annertunerusumik. Aamma avataani aalisakkat ima qaloorarneqartut aamma taakkua avataani ingerlaannartarput illoqarfimmiluunniit maanga takuneqarneq ajorput sinerissami. Tamakkuupput aamma aningaasat aniaannavissut. Aamma pisuussutit taakkua uumassusillit ukiorparparpassuit ingerlaavartumik annissorneqarnikuupput ataasinnguamilluunniit akileraaruserneqaratik inuit ataasiakkaannut taamaallaat tunnikuullutik. Tamakkuupput aamma aningaasarpassuit avammut ingerlaannartut. Aamma taakkua soorlu aatsitassiornermut taasatik tuaviinnaavik soorlu december aallartilaarnerani tuaviinnaavik London Miningimut tuaviinnaavik inuilluunniit tusarniarpallaarnagit qanoq isumaqarnersoq aaliat taannaana pigipput aamma. Tassa inuit oqartussaaqataanerat tassani ima sumiginnarneqarpoq. Nunarput siumut tassami aallaqqissappat suliffissaq pisariaqartinneqarput ukua eqqartorpasi aatsitassarsiornerup saniatigut poortueqqittarneq allallu nunatsinnut angerlaanneqarnissaa. Taakku saniatigut suut ineriartortinneqarsinnaasorasigit, Nick Olsen? Sorpassuupput taaguisinnaanerput, nunani allani suleqateqarsinnaanerput amerlasoorpassuartigut paarlaasseqatigiittarnermut tunngasuni ima killeqanngitsuni taaguisinnaavugut. Kisianni tupigilluinnagara uanga Psikoblok eqqarsaatigalugu nunatta pisuussutaa. Islandimiut aperineqarsimapput sooruna pisuujoqaasi. Oqartarput pissutigalugu immitsinnut pilersoratta aamma illuliassatsinnik. Uagut illuliornermut atukkagut avataaniit tikisittakkagut tupinnaannartumik akisoorujussuullutillu imaattoq. Aqunneqarpoq avataaninngaanniit tikisitatsinnik, oqarta taamatut. Kisianni Psikoblokkimut tunngasut illulioriaatsit taanna ineriartortikkutsigu aamma tunisassiarisinnaavarput millionilikkaanni taamanna. Taassuma saniatigut imermut tunngasut aamma nunarsuarmi piumasaqarneq imermik annertoorujorujussuuvoq, tassalu tuniniarneqarsinnaanera assigiinngitsuuvoq. Siullermik imigassatut aamma inganermut errorsinermut imaluunniit peqqissusermut assigiinngitsutigut tuniniarneqarsinnaanera annertoorujussuarmik periarfissaqarpoq. Aamma imeq pillugu isumaqatiginniuteqarsinnaavugut nunarsuarmioqatigiinnermi niuernerup iluani tamatigut iluanaarniutiginngikkaluarlugu, kisianni illuatungaanut aamma uagut ineriartuutigisinnaasatsinnik piumasaqarluta. Sorpassuupput. Una uterfigeqqilaassagutsigit video qineqqusaarutersi. Ullumikkutut aqutsineq isornartorsiorparsi. Naatsunnguamik akisinnaaviuk assersuuteqarlutit sunarpiaq isornartorsiornerlugu tassani? Lars Mathias. Nunatsinni aqutsineq tigusariaqarparput. Naak Inatsisartutigut tigummereeraluarlutigu. Suulluunniit suliassat. Inunnut allanut suliakkiissutigisarpagut immaqa aamma oqartoqarsinnaavoq nunatsinni tummarsimanngisaannartugut. Kulturi qanoq ittuusoq atoripput nalugaat taamaalillutalu kukkunerit nunatsinni pilersittarpagut. Nunarput ineriartortinneqassappat inuisa namminneq ineriartortittariaqarpaat. Tikeraanut suna tamaat tunniussuukkatsigu massakkut allaat akissaaruppugut. Aap, uani videomi takuarput aamma Kuupik V. Kleist Josef Motzfeldtilu oqaluffimmi anisut pakatsinermut tunngassuteqartumik taallartalerlugu nuisikkisi. Imaappa suleqatigisinnaanngilissigit taakkua, Nick Olsen? Naamik, tassani ersersikkusupparput naalakkersuinermi ila inuiattut namminersuleratta isumaqarsimagaluarpugut inuiattut ataatsimoorluta ingerlariaqqissalluta tassuunakkut katersuuffeqaratta. Kisianni allatorluinnaqqeqqissaaq naalakkersuineq ingerlanneqarpoq, takoreerparput ukiuni sisamani isorliunerusuni qanoq akisutigisoq aamma avataaninngaanniit aqunneqarneq qanoq sakkortutigisoq. Sunarpiaq soorlu akisutigisoq oqarputit isorliunerusunut tunngasuni? Suliffissaq matoorarput, inunnik ikiortariaqartut amerliartorput, massakkut meeqqat 200 sinnerlugit angajoqqaaminninngaanniit peersitaanikut utaqqisuniipput. Taakkua meeraq ataaseq 1 million sinneqarpoq angajoqqaaninngaanniit imaattoq illuartillugu meeqqerivimmiitinneqarnera ukiumut. Ila aningaasarpapiluunerujussuit atorpagut inuit, ima naleqassusaatigut, ima qanoq oqassuunga, suujunnaarsarlugit takusinnaavarput ajornartorsiortinneqarluta annertoorujussuarmik, taanna ersarissorujussuuvoq Kalaallit Nunaanni. Taamaattumik alloriaateqartariaqarpugut tasassersuulluta. Imaappa nallinnarsisimavugut kalaallit? Nallinnarsisimanngilagut. Taamatut oqartariaqarpugut. Aamma immitsinnut nallinnartumik isiginngilluinnarpugut uagut. Nukittoorujussuuvugut kisianni immitsinnut tasassersuulluta upperalutalu nikuittariaqalerpugut. Mette Lynge, uani kikkut suleqatigerusussinnaagassigit? Massakkut taanna eqqartorneqanngilaq ammavoq. Pissutsit takutikkumaarpaa, qinersisartullu qanoq oqariartornera uagut utaqqerusunneruarput oqareernata parnaarutereernata. Namminiilivinnissaq aamma toraarniarlugu eqqartorparsi. Qaqugumut namminiilivittoqarsinnaasut takorloorsiuk, Lars Mathiussen? Kialluunniit nunamik nammineq piginnittuulluni misigisimasup nunasiaataasimasunillu angajoqqaaqartup aammalu taassuma siulii aamma taamatut ingerlatitaasimasut kinguaajugaanni taakkununnga siunissarlu eqqarsaatigalugu nammineq oqartussaaffimmi tiguserusukkaanni tassaavoq suleqataaniarsarisariaqartugut immitsinnut piumaffigaluta nunarput inuilu nuannersumik inuusinnaanngortikkutsigit namminersulernissarput pisinnaavoq. Qaqugu? Kisianni aporfipput aana annertoorujussuaq. Nunani allaninngaanniit siunnersortinik nunarput ingerlanneqartillugu taanna angussanngilarput. Uagut nammineerluta ingerlatsilerutta taanna angunissaa qularnartoqanngilaq. Kisianni uani soorlu Danmarkiminngaanniit akisussaaffiit tiguneqartut politeeqarneq allallu aningaasarpassuarnik naleqartut saniatigut ukiut qulit qaangiuppata milliardit amigaatigeqartartussaapput nunatta karsiani. Piviusorsiorpa massakkut taanna eqqartussallugu, Lars Mathiussen? Uanga milliardinik uanga amigaateqanngilanga. Taakkua milliardinik amigaateqarput. Takujuaannarpoq qanoq aningaasarsiaq qaffasitsigisoq. Taava tupigisariaqanngilatit amigaateqartuaannarmata. Uagut nammineq nioqqutissiassaatigut nammineerluta ingerlatilerutsigit aningaasanik nassaassaqqaarpugut aamma isigisaqareerpugut. Nalunnginnatsigu uagut nammineq aqutsilerutta imaluunniit nammineq aquummik tigusigutta namminerluunniit niuerneq ingerlannatigut massakkut Danmarkimut pituttugaalluta 3,2 milliardinik tunineqaannartarluta imerluunniit avammut taakku saneqqullugit nioqqutigisinnaanatigu taava namminersulernissarput kinguarsarparput. Kisiannimi taava una namminersulavinnissaq uterfigeqqissagutsigu, ilumut piareersimavugut, aningaasarpassuit eqqartorneqarput. Ima sukkatigisumik oqarsinnaanngilagut, taamaaliorsinnaavugut. Aatsaannguaq 9-mi namminersulersugut, 79-imi namminersornerulerluta. Taavalu namminersornissarput tullinnguuttoq partiit tamarmik isumaqatigiissutigereernikuuaat, aamma inuiaat ataasinermikkut akuereernikuuaat. Taassuma tungaanut ingerlanitsinni sanngiiffivut nammineq tigoriartigit. Nunanut allanut tunniussuinnarnerata akisussaaffinnik. Massakkut Danmarkimut ima pituttugaatigaavut oqarnittut imerluunniit taakkua saneqqullugit nioqqutigisinnaanngilarput. Tassa taava imaappoq atugarissaarneq ajornerulertariaqarpoq namminersulivinnissarput anguniaannarlugu. Niku Olsen. Uanga nunarput qaamasorujussuartut isigaara. Aamma inuit qaamasorujussuartut isigaakka, nammineerlutik aqutsinissaminnut piareeqqasut qamuunartamikku. Kisiannili periarfissinneqarnissartik politikkikkut utaqqivaat. Uagut tassani qitiorusuppugut. Uagut partiit anginerit akunneranni ataqatigiissitsinissatsinnut piareersimavugut. Tassalu inuiaqatigiit kissaatigisaat Siumut Inuit Ataqatigiillu suleqatigiinniarlik, kisianni suleqatigiissinnaanerannut uagut aqqutaarusuppugut. Taamaalilluta nunarput namminersortoq, namminersuissoq, naalagaaffinngortoq, nammineq inatsisiminik aallartitaqartoq aqqutissiuussinnaagatsigu. Taakkulu nammineq inatsisissagut piareerutsigit inuiaat taasissutigippassuit ulloq taanna nunatut namminersulerumaarpugut, tassungalu qilanaarpugut aamma peqataarusuppugut. Suliassat aallartittariaqarpugut massakkut utaqqinissatsinnut pissutissaqanngilagut. Facebookimi apeqqut tikinnginnerani, ukiut sisamat qaangiuppata maani nikorfaqatigiittuugutta Mette Lynge. Illit, ja, suut angusimassallugit taasinnaasariaqassagaluarpagit naatsunnguamik marlunnik Takorloorpara. Sinerissami suliffissaqanngitsut suliffissaqarnerulersimassasut nunami uumassusilinnik pisuussutigut atorlugit, imminut pilersorsimanerulersimanerput taavalu nunaqarfinninngaanniit illoqarfinni qaninnerusunut pilersuisoqartoq nunarput kaajallanngikkaluarlugu. Taavalu aaqqissuisoqarsimasoq, umiarsuakkut angallanneri avammoortitsinerit, Canadamut atanerulersimasoq niuerneq taamaasilluni ukiut ukiorpassuit qallunaat nunaat aallaavigineraninngaanniit taamaasillutik eqqussortakkagut nerisassat sanaartornermut atortut 30 procentimik akikinnerusumik pisiarisinnaagatsigu. Taava taamaasilluta aamma aningaasarpassuit taakkua amigaatigiuakkagut taakkartorneqartut aamma taamaasillugit aamma matussuserneqarsimaneruniassammata. Facebookimi apeqqutit massakkut tikissuagut, tassa Piitannguaq Alaufesen ima aperivoq: Uanga apeqqutigerusuppara sooq qallunaatut qineqqusaarlutik aamma politikkertik oqaluttuarerusunnginneraat. Partiitumi nutaajugaanni pingaaruteqarpoq qanoq siunerfeqarnerluni nunami najugaqartunut naammaginartumik siunertamik saqqummiinissaq. Nunatta inui tamaasa sullinniaraanni taamaalillutik qallunaatuinnaq oqaluttut aamma qanoq siunerfigineqarnerlutik paasisinnaagaluarmassuk. Tassa apeqqutigivaa sooq qallunaat qineqqusaarlutik aamma politikkersi oqaluttuarerusunnginnersi, naatsunnguamik akisinnaaviginiuk. Tassa uagut ersarissumik nalunaarutiginikuuarput kalaallisut qineqqusaarniarluta pissutsinut maniguutiinnarneq taanna uagut qimakkusukkatsigu. Aamma nunatsinni inuiattut immitsinnut ataqqilluta tatigalutalu ingerlariaqqinnissamut aqqutaarusukkatta. Immikkoortitsinerunngilaq. Aamma soorlu assersuutigiinnarlugu Kuupikkut Aleqalu qineqqusaarmata ingerlaannarluinnaqqissaaq qallunaatut nutserneqarpoq. Uagut sooq qallunaatut nutserneqassanngitsoq, tassa KNR illuatungaannaasiortumik aamma tassuuna tikkuarsinnaavoq. Ja, uani aamma Pilutaq Lennert aperivoq: Sooruna qallunaatut oqaasillit paasitikkusunngilisigit qanoq sullikkusunnerlusigit Inatsisartunut isertitaqassagaluarussi? Immikkoortitsinerunngilaq tamanna. Immikkoortitsinerunngilaq, qallunaat kalaallisut, qallunaat qineqqusaartut sooq kalaallisut taava oqaluttuussinianngillat. Immikkoortitsinerua illuatungaani saatikkaanni sumiippa? Ila ullumikkut aningaasarpassuit atortarpagut nutserisoqarnermut. Tassaniippoq periarfissaq. KNR aamma nammineerluni una qallunaatut oqaluttuariinnarsinnaagaluarpaa Aleqakkut Kuupillu qallunaatuunngortissinnaagunikkit ingerlaannaq. Suna allaanerugami? Aap, taava ingerlaqqissuugut, Otto Mørch Olsen apeqquteqarpoq taanna qallunaatut kisianni imannak nutserneqarpoq. Partiit inuit Qaqortumi qineqqusaarnerminni eqqaavaat mittarfiliortoqarsinnaasoq 200 millioner koruuninik aningaasaliinikkut anguneqarsinnaasoq tamanna. Suminngaanniit aningaasat aaniarissigit? Nick Olsen. Aningaasarpassuit aningaasaliissutigineqartartut soorlu uagut, assersuutigiulaarlanga 250 millionit aningaasaliissutigineqarput misissuinermut taavalu upalungaarsimanissamut tunngasuni imaattoq, suliffeqarfissuit avataaninngaanniit suliartortussat imaattoq tassa isukasianut tunngatillugu taakkununnga atugassanik. Taakkuluunniit imaattoq taakkunannganinngaanniilluunniit aningaasaliisimasinnaagaluarpugut suliffissaaleqineq Narsami, Qaqortumi, imaattoq, Nanortalimmilu angallannikkut annertoorujussuarmik kalluaasoq tassuuna iluarsiissuteqarfigineratigut. Tassa imaappoq ima uani oqaatigimmi qineqqusaartitsinermi 200 millioner koruunit ataallugit mittarfiliortoqarsinnaavoq, taanna piviusorsiorpa? Ja, ja, piviusorsiortuuvoq, uagut misissorpagut tamaasa periarfissat assigiinngitsut. Suna tamaat atunngikkaluarluni, luksusersuarnik eqqarsanngikkaluarluni, kisianni pingaarnerpaaq tassaavoq inuk angalasussaq Narsaminngaanniit Piimut, ila. A-minngaanniit P-mut taanna angalasussaq isumannaattumik qulakkeerneqarsimappat angalanissaa taanna pingaarnerpaajuvoq. Ajornanngillallu tassuunakkut angallanneq, tassami angallanneq oqimaaqatigiissoq pilersinneqassappat Kujataani. Imaanngitsoq Qaqortoq kisimi. Kisiannimi isumannaatsumik aamma sulisoqassappat aningaasatigut naleqarpoq taanna. Taakku misissukkagut aallaavigalugit ajoquteqanngivissumik taama akikinnerusinnaavorluunniit ilumoortumik. Misissukkagut aallaavigalugit uagut taamaappoq. Taava Facebookimi apeqqutit ilaannut ingerlaqqilaassuugut. Bodil Mikaelsen ima aperivoq: Qallunaat taama nunatsinniittut amerlatigisut immaqa uffa qallunaanik inoqartoq ilissi partiissinnut piukkuttut, kisianni paasinnaannginnamisi katataapput. Iluatsissinnaaruttorlusi qineqqusaarutisi allat imminut pillugit immaqa uffa isumaqatigigaasi. Qujanaq, qujanaq apeqqutinut. Tassani tikilluaqquunnarsinnaavugut tamakkua soqutiginnittut. Saaffiginnillutit ilaana ilaserivagut. Kisianni tassaniippoq immitsinnut paasissaqqaarpugut. Aamma taava qanorluunniit qallunaatut oqaaseqarlutik saaffiginnikkusukkunik takannarujussuaq. Oqaluussinnaavaatigut tikilluaqqusaapput tamarmik. Tassa imaappa qallunaatut oqaaseqartuugaanni ilissinnut partiimut tikilluaqqusaapput? Ila, soormimi tikilluaqqusaassanngilaq, partiitut allatulli ammavugut. Soqutiginnikkunik takannarujussuaq. Qanormi taava paaseqatigiissavasi? Qallunaatut oqaloqatigissavagut soorunami. Ila ilinniarsinnaapput. Ila ullumikkut nuannersorujussuuvoq aamma apeqqut ila, uanga suleqaterpassuaqarpunga qallunaanik aamma paatsuunganartitsisoqarneq ajorpoq. Una allamut saatitsiniarneq immaqa tupaqqaneruvoq. Takusinnaasakka malillugit, immaqa pissaanermik iluatattut nuannisartut, tassani sajuppillatsinneqarnertik assorujussuaq annerigunarpaat. Uagut kissaaterput uaniiginnarpoq. Piffissanngorpoq uagut nammineerluta aamma nikuinnissarput. Tassa pingaarnerusumik ingerlatsinissarput. Amerlasoorpassuartigut una isertuunneqarsinnaanngitsumik uagut tikisitatsinnut tusarnaartuaannaaviivinnerput qaangerniartariaqalerparput aamma namminersulerusukkatta nammineq uagut aquut tigummillugu. Tassa taava tusarnaaginnartuusarnianngikkutta qanorpiaruna iliorniartugut, taava qanoq qaangissuarput una, qallunaatut oqaaseqartut oqaluttarfimmi piginngikkaluarlugu immaqa Inatsisartuninngaanniit. Naamik, uagut tassa ersarissumik kissaatigaarput, amerlanerussusiisinnaagutta Inatsisartuni oqaluttarfik kalaallisut ataqqineqarluni atorneqartassasoq aamma Naalakkersuisut issiaviini sulineq kalaallisut oqaatsit atorlugit aamma issiaviini taakkunani sulisoqartassasoq. Suna ajornarami, arlaannik atorfinni qinnuteqartoqarpat taava oqartarput qallunaatut oqalussinnaasariaqassaatit. Suna ajornarami issiavinnut taakkununnga piumasaqassagutta oqarluta kalaallisut oqalussinnaasariaqassaatit maani nunami Kalaallit Nunaanni kalaallisullu oqaluffiusumi. Kisianni tassa taanna 10 procent ullumikkumut soorlu inissisimanitsinni oqartussaassusiarniarpa isiginnaartut tassuuna? Nukittorsarusuppagut periarfissatigullu kalaallisut ilinniarusussusaat qaffassarusupparput. Ullumikkut takusinnaasatsitut tikittartut malugisuaannarpaat, nå, ajunngilaq taama ajornanngitsigisoq pisariaqanngilaq, imaat kalaallisut ilinniarnissaq. Taanna ileqqupalaaq akuersaaginnalersimavarput, taanna peqqinnanngilaq inuiannut kikkunnulluunniit kalaallinut. Aamma tyskiuguit imaluunniit qallunaajuguit arlaanni qallunaat 5 millionit tyskimi oqaluttarfinni ingerlatsisoqalerpat qanoq qisuariassappa namminneq. Ersarissorujuuvoq taanna. Immikkoortitsinerunngilaq kisianni inuiattut toqqammavik oqaatsillu aallaavigalugit ingerlatsineq ingerlassappat taava tassa taanna pissusissamisoornerpaajuvoq. Suliffeqarfinniluunniit kulturi assigiinngissutaat taanna qanoq pingaaruteqartigisoq ilisimatuussutsikkut ilisimaneqalereernikuuvoq. Kisianni Folketingimi oqaluttarfimminngaanniit oqaatsit pillugit taamani aalajangersagaqanngilaq. Aalajangersagaqanngilarmi kisianni qallunaatut tamarmik ingerlanneqarput. Aamma uagut imaanngilaq oqassanngitsugut, taamaattoqassanngilaq. Kisianni uagut una nukittorsarusupparput, avataaniit tikittartut nunatsinnut kalaallisut oqalukkusulertariaqarput. Sorpassuartigut periarfissaqarput aamma mattunniarneqanngillat sorpassuartigut. Kisianni una pingaaruteqartoq Kalaallit Nunaanni aqutsivitsinni pingaarnerpaami Inatsisartut oqaluttarfianni ataqqinarnerpaami Naalakkersuisullu issiaviinni atorfiit qaffasinnerpaartaanni kalaallisut oqalussinnaassuseqartariaqartoq. Aap, apeqqutit uku angumerissagutsigit ingerlaqqissagatta. Birgitte Thorleifsen ima aperivoq: Partii Inuit Kalaallit Nunaanni innarluutilinnut qanoq politikkeqarpalaarsimativisun? Innarluutillit, assersuutigalugu uanga nammineq innarluutilimmik aappaqaruma. Taava uanga akissarsiakka malillugit taanna akissaasersorneqassaaq ilaatigut immaqa qaammammut 340 kroner. Taanna atorunnaarsinneqartariaqarpoq. Aammalu avannaani toqqaannartumik qineqqusaarnitsinni partiit isumaqatigiissutigaarput tassa Qeqertarsuarmi imaat arfineq TV-p aaqqissugaani. Tamarmiulluta qineqqusaarnermut peqataasugut taanna isumaqatigiissutigivarput. Massakkut innarluutillit aappaqarnertik pissutigalugu nalikinnerusumik inissinneqartarnerat uagut tamatta annerivarput. Inuiaqatigiit taamatut pineqassanngillat, naligiimmik tamarmik pisariaqarput, ataaseq aallaavigalugu aaqqissuussisariaqarpugut. Aap, kisianni innarluutillit immaqa tassami tamarmik aappaqanngillat meeraqarpoq aamma innarluutilinnut. Taakkua qanoq pillugit politikkeqarpisi? Inuit tamarmik naleqarput. Allaat eqqarsaatigeriartigu imaat immikkut paaqqutarisariaqarpata. Pitsaanerpaamik sullissagutsigit kilerini sullinneqarnerat unitsittariaqarparput. Suli atorparput allaat meeqqaveqarluta kilerinik isikkiveqanngitsuni. Tassa tarnigisigut tassani nanertorpagut. Atagu ammaateriartigit qaqa qaavini inissillugit oqarfigalugit apeqqutaatinnagu sukkut innarluuteqarnerat kusanartumik pitigit, ila kusanartumik pitigit allaat isikkivilerlugit. Tassa siunertaq ersarissoq imaanngitsoq toqqorlugit pissusilersarfigissagigut. Aap, ingerlaqilaassuunga taava kingullermik apeqqummut. Abel Ignatiussen ima aperivoq: Uanga apeqqutigerusuppara isertoqassagussi taava aamma siunissami qallunaatut tuluttulluunniit oqaaseqartuunngikkaluarluni ilinniarfinni assersuutigalugu niuernermut ilinniarfik, inuili sanaartornermut ilinniarfik allallu ilinniarfigineqalersinnaassappat? Aap, tassa taanna ima qujanaq apeqqummut. Tassa taanna angorusutarpoq aamma. Aamma aaqqissueqqinnermi kalaallit eqqarsartaasiat malillugu ilinniusiornissaq aamma siunertarivippoq. Qanoq soorlu kalaallit eqqarsartaasiat qanoq ittuuvoq? Ilami nalunngilarput Europamiut kalaalerlu qanoq assigiinngitsigisoq eqqarsartut. Taamaammat una oqartugut aamma tikilluaqquigut qallunaat kalaallisut aamma ilikkarunik inuuneq nuannernerujussuaq maani kalaallit nuannaariaasiat aamma paasissagaluarpaat. Tassa aamma tassunga peqataavoq. Taamaammat una uagut ornigisorujussuugipput ima sumiluunniit ima ilinniarniaraanni maani nunatsinni nammineq oqaatsigut atorlugit aamma soraarummeernissaq angorusuttorujussuugipput. Tassa imaakkami misilittagalippassuit pikkorissusilippassuit ima qallunaatut oqaluppiarsinnaaginnertik pissutigalugu soraarummeersinnaanngimmata. Taamannak soraarummeertoqartalissagamik aamma uaniaasiit uteqqikkutta aningaasanik naleqartussaavoq. Oqareerpunga aatsaannguaq ilinniusiornikkut taanna anguniartariaqaripput. Taava aningaasanut tunngatillugu assigiinngitsorpassuarnik sipaaruteqarsinnaavugut inuulluataarneq ajoqusinngikkaluarlugu. Aningaasaqartikkusutagut soorlu massakkut ilaa nunatsinni aqutsisut allaffeqarfissuit takuinnarutsigit. Allaffissornerujussuaq taavalu aamma attartuinnarpugut taakkua allaffissuit. Ukiorpassuit qasseriaammik akilereernikuuagut. Taamaattumik aamma siunissami nammineq allaffiit taakkua pigilerutsigit aamma allanut akissaqarnerulissaagut. Assersuutit ilaat. Ja, naatsunngu, tassa piffissarput ingerlalertupallannermut Mette Lynge, Nikku Olsen, Lars Mathiassen, qujanaq takkussinnaagassi. Isiginnaartut ilissi periarfissaqarputit ukununnga apeqquteqarnissassinnik tassa raatiukkut aallakaatitsisoqassaaq erniinnannguaq akunnerullu affaa tulliuttoq 36 16 66-imut apeqquteqarsinnaavutit taakkununnga. Aqagu siumut apeqqarissaarfigineqassaaq taakkununngalu Facebookikkut apeqquteqarusukkuit facebook.com titarneq kipungasoq qinersinermut iserlutit apeqquteqarsinnaavutit. Pisarnitsitut qallunaatut erniinnannguaq oqallisitsisoqassanngilaq. Unnuk qujanaq, unnussiorluarisi.